di tzeqqa n ssinima n temdint n Tizi Uzzu. Kemkin yekfa usaru Nna Lǧuher Mḥiṣ, ad s-nsemmi s teqbaylit Nna Lǧuher Mḥiṣ, tameṭṭut d wawal. Kan ad t-id-nerr kan s tagi-nneɣ. Malek Ɛmiruc gar wigad d-iheggan asaru-agi. Di tazwara neḥseb belli Malek, aṭas-agi i yemded d tikli di temliliyin n tsekla, txedmeḍ waṭas n yimura dagi di tmurt-nneɣ, gar-asen dɣa Nna Lǧuher Mḥiṣ. Tikti tamezwarut i k-d-iruḥen i wakken ad txedmeḍ asaru-agi ɣef Nna Lǧuher, ḥkiɣ-d ciṭuḥ. Nniɣ-t-id axaṭer asmi bdiɣ lqahwa n tsekla, tusa-d, twalaḍ lḥir-nni, ma tebduḍ amecwar lḥaǧa, ad tugadeḍ ad d-yili uɛekkar, ad tugadeḍ ad tili temlilit-nni. Nekkini mi tekfa temlilit tɛedda bien, lliɣ ttergigiɣ ciṭuḥ, ad hedreɣ. Alors tusa-d ɣur-i, tbudd-iyi-d adlis-nni, Taɛessast. Là, ça a déclenché quelque chose en moi. Par la suite, xemmeɣ, axaṭer xemmeɣ ad tt-id-ɛerḍeɣ, nexdem yiwet n temlilit ɣef Ṭaher Ǧaɛut. Syin akkin, sɛiɣ tikti ad s-xedmeɣ, umbeɛd ccɣel xulḍeɣ ciṭuḥ, l'idée de faire un hommage. À force, je la découvre, mais le tournant majeur, c'est lorsque j'ai eu connaissance de son ouvrage, adlis-nni-ines, Ccna la Citelle. Donc, elle s'est livrée. Tehder donc ɣef wayen tettḥussu ɣef tlawin. Et j'ai compris aussi que les circonstances i tt-yeǧǧan di lweqt-nni bac ad tɣer. Baba-s yesɛa lkuraj aṭas, aṭas déjà. I uqcic bac ad iɣer lweqt-nni, c'est mal vu. Aya ḍra ma yella d tameṭṭut. Donc j'ai compris qu'il y avait quelque chose de très courageux, l'engagement n baba-s. Voilà, donc ça s'est fait comme ça. Malek, nwala-d asaru s lekmal-is. Ayen i ɣ-iɛeǧben, xaṭer Nna Lǧuher akken tebɣiḍ thedreḍ-tt-id, mazal, mazal aṭas n leḥwayeǧ i ilaq ad t-id-tiniḍ. Ma ihwa-yak tessawḍeḍ i wakken ad t-id-tekfu cwiṭ s teqbaylit, tutlayt tefransist, i s teɣra, i s tesɣar acḥal d iseggasen, tewweḍ tura tesmed 88 iseggasen, nessaram-as teɣzi n leɛmer. Tenna-d yiwen deg wawal-is, di tmurt n Lezzayer, di lweqt deg medden meṭṭlen tiqcicin akken kan ara d-lalent, nekkni nekseb tigelliḍin, akka ara t-id-nini, neɣ c'est des reines i nekseb dagi di tmurt n Lezzayer. Awal-agi yeččur mliḥ mliḥ, Malek Ɛmiruc, yiwet gar tidak igan ccan i yidles-nneɣ, i wayen akk i yellan dagi di tmurt, d Lǧuher Mḥiṣ. Timlilit yid-s, tignatin ahat i s txedmem asaru-agi, ḥsiɣ mačči d lḥaǧa isehlen. Ass-agi yemmed, yuɣal-d d asaru. D acu d iswi-nwen ameqqran i tebɣam ad tessiwḍem s usaru yecban wagi, ṣṣenf documentaire? Aql-i am d-heddreɣ s uḥulfu aṭas, aṭas, parce que moi, je revois l'image de toutes les femmes qui souffrent. Tayemmat n yemma, ad tt-yerḥem Rebbi. Xaṭer, et puis timetti-nneɣ tewɛer mliḥ mliḥ. Être une femme dans la société-nneɣ tewɛer mliḥ mliḥ. J'imagine les femmes, tameṭṭut n menwala i yebɣan, i yellan deg uxxam, le regard, le mauvais regard, tarwest, axxam, la société. Donc, c'est pour ça que ccan-nsent d ameqqran, xedment, rebbat-aɣ-d, et puis nesɛa ma twalaḍ une femme am tinna qui a défié la société, ça veut dire, c'est un appel simple à prendre en considération que amkan n tmeṭṭut d lsas. Ma akken tameṭṭut d azger alemmas, xas akken neqqar des fois, c'est l'hypocrisie de Leqbayel, semḥ-iyi, j'assume mes responsabilités, mais tameṭṭut, qqaren-am, deffir yir argaz tella tmeṭṭut, qu'on le veuille ou pas. Mais la complexité de la société, timetti-nneɣ teɛker mliḥ mliḥ, nebɣa, sin ɣur-s nebɣa, c'est une forme de lutte contre l'oubli. Xaṭer tameṭṭut yecban tagi, ufan Rebbi, mačči d, bah, mačči d nekk, c'est un jeune qui l'a marqué, ayɣer mačči d wiyaḍ, neɣ d taneɣlaft deg yidles, neɣ d wiyaḍ ara s-ixedmen ayen. Bon, c'est pas une critique, mais akka i ttwaliɣ nekkini. Donc, et puis, qqareɣ-as à chaque fois Nna Lǧuher, tettakeḍ-aɣ-d timsirin. 88 sna di leɛmer-im, ma ad kem-nwali tǧehdeḍ, ça nous donne de l'énergie d axeṣṣar. Donc, faire connaître son œuvre, axaṭer plusieurs fois i d-teqqar, ma yersent akka tlawin dagi, ma yersent tlawin dagi, ça donne des ailes. Voilà. Lutter contre l'oubli, neɣ tizgrin akken i d-yenna Si Muḥemmed akk-nneɣ. Iqqar-ak, timura Marikan idduklen, ssawalent ar Hollywood bac ad créent les mythes, nekkni nesɛa-ten, ilaq ad neḥrez ayla-nneɣ. C'est important de reconnaître quelqu'un dans son vivant. Teẓriḍ a Zira, aql-ikem-id deg unnar-agi n yidles, aṭas n wid yefkan tudert-nsen, xedmen, qedcen, kfan-d msakit, c'est comme si ur ttuneḥsaben ara. Ccɣel-agi ur ilaq ara. Et puis les hommes de savoir, mačči d aɛbed ad neɛbed, mi ḥwaǧen ad sen-tiniḍ yeɛṭik ṣṣeḥḥa. L'être humain a besoin de ça. On est des êtres faibles, ma akken yiwen yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mais kemmel. Mais ma teṭṭseḍ akkenni, même nekkni, di leqdic-nneɣ, ça nous arrive d'être acculés, nettaf-d uguren d imeqqranen, mais nettagem lkuraj. Voilà, c'est parce que ilaq-ak ad twaliḍ ar wiyaḍ, le parcours n wiyaḍ, nettat nejren-d akka asalu, nekkni, ilaq on doit se mettre au travail, d lxedma i ɣ-d-yewwi lḥal ad nexdem. Parce que nesɛa les modèles, voilà, ur yezmir ara un jeune n 15 ans akken ɛyiɣ neɣ 20 ans. Bah, nettat aussi, elle a insisté sur la jeunesse, parce que c'est une pédagogue. Tenna-yak jamais, au grand jamais, sin awal ixesren. Le jour où elle a giflé une fille, tenna-yak bqa ɛla xir. Ur d-iqqim ara le métier. Donc ça veut dire c'est une femme consciencieuse. Nekkni a Zira, on a besoin de référents culturels, socio-culturels, historiques. Neḥwaǧ izamulen. C'est, voilà, je pense qu'il est bien indiqué. Uqbel kan ad nekfu, Malek, Malek, ma yehwa-yak tekkrem-as i ccɣel meqqer, ɣas ttawil tikwal drus, neɣ tikwal ulac maḍi. D acqirrew, ama xaṭer Nna Lǧuher tudert-is lqayet mliḥ, mačči d ayen ara d-tekfuḍ deg yiwen usaru. Ahat cwiṭ kan akka n tegnatin i txedmem asaru-agi, kra iɛekkiren, kra n wuguren i d-tmugrem. Ssineɣ ar melmi zemren medden ad walin asaru-agi en avant-première. Nxedm-itt di Lezzayer, ad s-nɛawed, d akken yiwet lḥaǧa a Zira, ad tenniḍ-d, ruḥeɣ pour interroger des gens qui ont étudié son œuvre. C'est difficile. Am akka d-nna txedmeḍ 4 swayeɛ, 5 swayeɛ, ur tkeffuḍ ara, tellement que c'est un volet. On a essayé de brasser large. Et puis dire quelles étaient les circonstances. Bac ad d-taweḍ amecwar, on tombe pas du ciel, ur tezmireḍ ara. Ilaq lxedma, ilaq le savoir, leqraya, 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 et c'est valable dans tous les domaines. Uqbel ad kfuɣ, ad m-rreɣ tajmilt tameqqrant a Zira, seg wul-iw, seg wul-iw mliḥ, mliḥ, axaṭer walaɣ ass-nni, ça m'a marqué. Tesɛiḍ ccɣel, txedmeḍ-t-id, vraiment, ça m'a touché, vraiment, je suis ému.